Kardom, pini tongsekot pen pherangke kepapon nangkok pen. Nonhet jong, mate patumi arni kangsam baji throksi ajo apor bang thekthekthe atum ilitum akorte Welson Ronghang aphan ot langno mate monit angthin, marat mareng angthin kilim atum, apap avepin aphan kepathi ponlo aputhak ningduklo. Lasi ladak ilitum ahin pen APHLC Howraghat LA secretary hoi pen abang pen la ot langno mate marat mareng api ason kematha angthin la Welson Ronghang aphan apap avepin adai avepin kepathi ponlo aputhak chin pen law and order ni target nangji lapen investigation pamesi ang hala culprit atum aphan tongsu, prapjin pen leming nangji lapen aron ateng pen ingsai ponvek nangji. Lasi kadokave Karbi Anglong arat kethe keding lapen hamphang asong atum aphan an tame choningrilo neli ahin pen. Ilitum akhei atum, ilitum a-Karbi atum abatai batai ilitum kesung keboi kachechak nang. Chesong ta chesong piklo sitame, chesong sitame kepadusi ke ilitum kangsai longledet mati. Lasi pi apotlo ma pulo tangte ilitum kangsai longpo dokdok pusitame kopine party alam pathepo, hala kangsai kelongvek nangji abang aphan nangji long. Laso apotsi ilitum abatai batai ilitum a-Karbi atum kepho, kesung nang, kethi nang, keboi nang, ke-ongvret ke laso apotlo. Lasi non neli dak pen choningrilo, lasi lahei akesung keboi ke ilitum hamphang asong kedo-an lapen Karbi arat kethek kere kedo-an atum sitame ilitum ahok pen akangsai longvek nangji apotsi ilitum ning isipet pensi chesong nangji lapen prapjin pen laso aron re pen mate akun kave atum aphan prapjin pen inep nangji. Lapen ako isi ningduk, bangso akhotna incident kecheng arni pherangke atum klardak pen kechini damji aphansi damlo lapen rat athengno vanlo sitame EM akehai Surjya Rongphar alangli pherangke atum aphan ingcham singno pu kepinrem pon ke alangphan ningduklo. Lasi laso ateng pulo tangte alangli Karbi Anglong arat alangliphan arleng kethe kechepaman pu ke apun ajak kalidet. Pini pherangke atum jongsi alanglitum jirlo phirlo tame rat asai klemkle pasonte pini ilitum social media along mate klardak alamthe rat atum longledet tahai. Tame pini alanglitum rat asai keklem jirlo phirlo kachepatu ajoine si pini ilitum kadokave kesung keboi alamthe an sitame ilitum rat atum rat athengno vanbomlo lapen ilitum ilitum. Te lason apor ahut alanglitum aphan ingcham apherangke lo pu keningje ke alangli a-ot avepin. Lasi laso ateng pulo tangte alangli si monit kalidetlo, arleng kethe a-ot kalidetlo. Lasi langdam mang, dak neli ma sapso pu-ikdetpo, la Team Karbi Anglong atum pini Surjya Rongphar akehai chot kali, la Tuliram Ronghang CEM pensi alangli kejapo. Komane organization asong japo aphan tame kangchek kangton kangthik. Kopine ingdoi lailai abang, abang kepapho, kether kehap. Lasi la CEM Tuliram Ronghang pen chenglok keja apotsi pini la Surjya Rongphar tame abe ke. Lasi lapuson a-team mate lapuson a-council kechari arleng kethe atum rat atum kachepahai ke lake ilitum ale avepinlo. Pini hamphang asong aphan kether kehap, pini pherangke atum aphan kether kehap, kangton kangthi kepajurem, labang ke lake chokche pilo, lasi ilitum alanglitum prapjin pen Surjya Rongphar sitame la pherangke atum aphan diya chohang nangji pu neli pen. Pini dak media athengno, pherangke athengno neli lamthe paklang pon-iklo. Lasi tangke, neli lamthe ingtongtong, kardom.